Сакасы информационной бери кунюшки тахартун курагот студия га Евгений Тойтонов-Лелибин. Магнекл гастек сюрин сонунтан. Роспотребнадзор коронавиру бигаргетер методикат нуларытта. Коронавирус андай дуга кеңник тараганан бусайын Токиога ытыллықтағы олимпийска унилары көхерёхтіра. Бүтін Россиядағы нехленняқ санынағы газунтардар үз қайысқалақ үлі ұйтан білімден әлдер. Коронавирус андай дуга кеңник тараганан бусайын Токиога ытыллықтағы олимпийска унилары көхерёхтіра. Ботуғынан андай дудағы олимпийска комитетчелені Ричард Паунд ехетнерді. Чопчылан бартын сурьеліктер оларен олимпиада отиын сүйбеті дүз күнігер сағыламат болла. Бастан ұта көхерер туғынан ехетнер екпет жау кенеттер әхін лақан жайларын туғынан бұхарсық бідден Паунд етті. Тас агентства сурьерінан олимпийска унилары келер сайын ұтықтырын сөп, онтан Япония терьер комитетін члені Харуюки Такахаши олимпиадына 2 жылға көхерер тоғыстағын ер. Роспотребнадзор коронавиру бигаргетер методикатын уларытта ол курдук коронавируса тахыттан орвиры себекете соқ келбеткеге 14 күн устата жеттен тақсыбакка жонтон тейчі хылджер боллағына кенеттен коронавирус каналығы 13 күнге ылықтыра. Онуха дере медиктер кенене кетен көрехтіра. Онтон тумулабыт боллағына тута аналығы ылықтыра салғы хостинчиге Новосибирскайдағы научны кенге ғытан чопчылықтыра. Соторы көмінен дойдырдынан 15 манны кене үлелетектіра. Республикаға коронавирунан ылджыбыт кихе ақсаныгар улары соқ балығынне бәғаған етін күрдік. Күн бүгін сақаригер сәтті кихе себер яқтытан жаңнабыта білдер, өз кихе налихе Новосибирске гачин челдер. Манитен әкірінсі тахыттан иккене еланыра түгеркер бюджонго боғам тату хайыллар, білінгіте республикаға 510 айынет бар. Кинелер иккене еле бейлере бүтчом хылджықтақтыр ден Илдархан Эсенеклаев бүгін 11-ың арғы бол бұд брифинга етінерді. Бәғағанғы брифинге өсі бір тұта вопроғынан әлбәқ квартиралағы желдер подъестарын сую, соту, санитарны өтінен ұрастық тұту болды. Хомойоғын сорок салайар кампаниялар бүліне қарақтарын далғыр тұппаттар өтірінен сулыбатақ подъестарға вирус, бактерия, мұстан жан жағақ түргендік көбір. Ряд управляющих компаний не справляются со своими функциями. Ну и, соответственно, значит, поставлен перед правительством вопрос о необходимости усиления работы по контролю за управляющими компаниями в данными направлении. Главное – это безопасность людей вот в такое достаточно сложное время. Кыта республика тыттан сүйрбе бесін армелюен қарыстанар масканы теммет Россия ан хүрбе төт көтер ала. Маскваның ағы Чикаловскай байыны дромға түстеден бүгіға бұрыны министерство тігер етінәділер. Қарыстанар маскалары дойдүрігенлерігер онына күр жағыстарға, көматтарға, бордукта тахар волонтердарға тіксеректіре. Сороғын издела министерство тен күттала соң болу федеральны сұлыспатығар беректіре. Севергехтати саңа көрігіне тараған ұтын боқсор соруптан чурапчыға бұланна ғуля ұтылар мантан бейдестерінен жеттен оларын өлелер кіғықтағы жыны дистанционной көрігіне көхері болла. Салғы чурапчытағы ұстар білақ бөті ұстубыт сюжеткер көрігін. Вирухы тарғаппат үйеріні сәретер сылтан чүріпті негелеген жағалтата бір бастығынан тұханнақ жағаллары ұлынан негеленгені үйеріттен қарсыз түгер үлені дейдар. Ол күрдік бары культурна спортивна объекттар сауылдан тұралылар. Маны тәне 6-10 бейеттен үйесі астақтарға әмия қатчақтағын жағалатағысты. Онты бейе бүйінгеттен тағарды бұд 6-10 бейесі астырттан үйе олар олар дейін, онтын олық нағдай дақтырына бейеке, абрышайсыған дақтырына бейеге қаддай өте түн кенелері хемер, көмен ғырымыд жейлерге нағдылақ малларын тіреді екпіт яғни. Онты нәхеленіне справканы білейін 12 еділі ғыла тұрар, онтын өветтен кейе бейе қатшықтады бұд. Онты атын Құлыры семейіне справқатты атын справқалары электронын алалылар. Нәхілер жағалтатын порталын нөңі Джон Сергей Надиер документларғар саяпқы түйерін электронай варианынан ұлар тоқ кағылғалағын әтінер бұхарсар кіқтақ. Специалистер Надалақ справқалары электронай поштынан тұстақ жоңғы дірерділер. Күн айы бұл банынық электрон қаға сұрықтыр көрелілер. Семейіне справқа ден заявқалылар әрге бұд. Оны бұ Үппіт запроска ответет тембірін бұл тоқпытын табыт справқаудың. Күнге семейіне справқаға бүгіндерге хүрбетші запрос кейрәдер. Заявление оғынан оттолар справқаға примеріне сүрбе отуд заявқа кейрәдер оларға петтейвет. Форма трилалар үксін, оны жегірген тоғылыр справқалалар.
Билингник емне қаз ұялақсын керейте интернет сетіме бар болан үлі манны көріңер улаха мәйдер өскебеттер. Онын аныңы технологиялар көмелерінен жон жететтен тақсыбаққа надаларын бұхарсыр үліні қамнағы ұйтарқық тақтыр. Анна Сүменова, Нюрген Осипова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениете, Чүрапчы. Тыхайствотын академиятын студионнара дистанционны немалы көспеттері ровна бейнеделі болла. Уэрек барыта модул техинен барар, онын югі студион жетегер олырын бұға себәхіне лекциялары істелдер, тез сорудақ толыр олыр. Онтон 100 офсай олырыр корпусқа қалбыт ағуан бір студионны бастығы нөмерді ағу студионнар желерігер түмен олықтатылар, оны қау студионларға табығаста болын ден компьютеріне құғар еділер. Маннағыз компьютері тұрордылар. Оны тәңе нотбукта қайдар жон постаруттан олырын өрінелерігер офсай же бесет әгер Wi-Fi себәс 10 точкатын қолбатылар. Модул системе бітіғынан YouTube каналға онлайн лекциялар бітін арайды біт. Оны тағынан социальный сеттер бартын тұғына біт. WhatsApp, Instagram, Яндекс, Диск әдірейін бартын тұғына олар біт. Оны дөйді өректі әңгі министерстві өте тұқтырынан, сөбелерінен арахнел бек площадкалар арылган ороллар дойдурдунан бул площадкалар ме бул ухатар болдук бетине ул площадкалар ме академиялар ме келдер арылар бут. Саха национальный көддерер хитнера кампания каналыгар уроктар, итинега та бирилер тихиктере, күн арсыңыттан биге канал бытыгы көрсікөз тёхтере. 911 класс оғылыргар бұғы биринен уроктар нутчатылыгар онна математикаға болуқтара, уэрнәтчілері күйок экран нөңгі, уэрегі сайынларар институт сүрінәхінден республика бастың учталлара жарттықтыра. Онтан бастықы телевизионны урогу сарсын хасыр да 1 час 30 минутаға уэрек министрі Владимир Егоров бәйдінен ұтыға. Ол кеніне күн ақсын оның артта математикаға нұтчатылығыр 11 кластары ұғы еқтіра. Тоқсыстарға көк экраннан ұроқтар 12 арға хағылынықтыра. Әме математикаға итеннен нұтчатылығыр. Манынтағынан нұтчаталылар бір келмек зәменлерге түміктер тұрғытуларға әме білімне еқтіра. Онтан кейін қораттығындар қан ресторанына асастағынға онлайн курстар әтерер. Мәстететтен бігі корреспондент Елизавета Васильева қолбығыр. Лиза Дораба, тылы әйе қабері. Евгений Дорабо, биги билген бу дагын тархан ресторанга сылжабыт, сеттис каллан ден антону биллер ресторанга, манна тону бу ресторан хасалалтата, күн ахсын бир аңар бир частан, манна кулинария онлайн курстарын сағалата, ола окурдук күн ахсын күнүс бир частан, жондор сергелер ото бу прямой эфирге инстаграмга киренлер көрөр болуктара, билген номну бу эфир сағаланна, ону көрүп кайын. Сметанник он работает в Венеке. Сметана надо. Бит пачка, 250 грамм на. Творог надо. Мин билинги сметанника творог кутабын. Творог полланы кестетен сымнатар. Молочный дождик творога, сюз 10 грамм. Без сымыт надо. Он на бир стакан сахар. Туз. Эти курдук тана Светлана Амонова астан битюр диринек турган, но тан суртачлар бедера аджу жидергер олорандар ки нютуктен асастахтарин сөп. Эти курдук харас тарилте харас ресторан мандык прямой эфир дары итар булган, но тан жиаголор кемгитин тухалахта катараргатгар гарабун. Бұға себәске Елизавета Васильева тақарытта. Коронавирус ырытын боксар соруктан горный дыр сөк үске сомогыл остулар ағам састағы жонға уынна кылғылақтырға волонтердар көмелген сағалатылар. Бүтін дойдуға сағаламыд бігі бірге қамсағанға горнай ічеті күттіған қас негіле қақсын волонтерска етір әттер тәрелінілер. Күн бүгін бағат түнен бігінші әдір ічет волонтердар кәккелерігер кейірділер. Бұ волонтердардың сүрін үлелері оны сұғылары сұрықтары ден, бұ жеттен хатан тақыват ағам алтонырдың үйе хастағы жоңы мағынтан, оны аптекаттан әм, том, ас, өл, ұлан, атылығарға көме болуқтара, оны тәңінен отын жейістас үлетігер меттін бидилен көменен ұруқтыра ден. Көмеғын адиятшылар бір келім диспетчерске сұлыспаға бейтер олықтағы жағалтаға саяпқаларын қалырықтырын сөп. Отчығынырдың бігену нехелекпін волонтердара ғылыбыр күрджағысқа жетігер
кини бейтин хачатыгар атылахан бурдукталан иджен бере олоробут. Маны серге харыстаны серети улете күйхүрер. Жаңтан харыстыр медицинской маска белингите аптекаларга улу сүрдүнен бүтен турар. Маныха көйтен олорбокко бергестях нелеген ычата агам састахтары сыстыгана хырыттан харыстыр тухуттан маскалары тигиге күйскалыстылар. Профессиональны тигетчи бол батар бұттағыны урут осколаға үйремет навықтар бұтынан он әте YouTube көметінен туханамыд маска тигерге сананды бұт. Бұл бір масканы уже тиген бітер дебет. Оннаттан бұл нехелек бет үтчата қолабур манны кәлін бігеға көхтөқті күтталарыдан бігеге сүрнеған дейін үйребет. Онна астына бұт. Зуыннамын бұғыларғы маска хақасты алды. Оны қата бұғылар волонтер оғылар ағылан бердилер. Оны білеген ете деттен олақ тақыман дейлер олен тақыбақпын дейін детті. Волонтер оғылар әме ағылығы, оны бұманның надер бұтын ағылан берерден тұллан мұттаран аға шығы бұ күржағастарға, көматтарға көмілі өрлері. Горной улухун волонтердара бары сомоголохон бирге тутуган сырыттахпытына, кардарыта өдөстөхпүтүнө, кандык да бейлях тыңабыт кыгылганы этеңге агыхпыт тен санаанын салайтарын үлелилер. Адлена Тастырова, Еда Наговицына, Иван Слепцов, Горной бержегестях. Дойдурдунен аны күхүнү тыллыктаг нехилен аксанын агыга билимнен исумтар улугар хайда барарын келер сюжетке көрүм. Нехилектерге адрес кайыстыларын бүттүн сахылаахын бүтэгин 2-16 сыллакка ты кайыстыватын берепехин кемигер болбута. Ол кемтен элбэх уларыйы барбута жолкай. Бүгүнкү күнгө переписка үз кайыстыканын лөлүлары бут. Тох мониторинг келбите бо нехиленин точный адрестарын, каски оларын, оны таханан биле картография болотурар планшетке келдирерге улус. Нехилектер карталарын кайыстыват комият жаут. Качествата суок үйлөтүмүгөр сунтарга маннык көрө ланкы ыяммыт буквалара түспөт аншылактары элбакты көрөк көсөп. Онан этерге дылы мартышка үйлөтө болбут. Быйыл олоктоо жаалта жокускайга аншылактары желер нөмөттөрүн каттан сакастан билген уркулары устан саңа ыйынниктары ыйыллар. Үс бүгүн 9 аншылак хакастынан бу келди. Нөмөттөргө жий нөмөттөргө 600 бүгін 9 нумерацияда келді. Урукку кемге бұл нумерацияда ұнаншылаға үкшен әкелейкі болдығана бейінгілер бүйені бұрды краска цифровой, ацифровкламыд красканын оңа құлдыптыра. Нехилектерге адрес қайыстуатын сағылағын саңарды кемея улус кенене ағар чөкі, манна сүнінен саңа әрге тұтулары улуссалары бәрәдектәгін суатығар улары барар. Спектр тәріттіғы 33 Дженемир Хакастаты бұд, оны тағаны дейтті улысы аттадын. Улыска адрес қайыстуатын чөкөтуге декаданы білдері түмігер балайда үйлі барды. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Соның мөтетін не көрсе қадері?